1956 елдың 30 гыйнварында Күгәрсен районы Уракай авылында туып үсеп, Ибрай авылында гомер кисерүсе җир йөзендәге иң кадерле кеше бер Фатих Зиннәт улы Әбдүлмәновты 65 яшьлек гомер байрамы менән бар йөрәктән тәбрик итәбез дип язалар безгә юбилярның якындары. Атайыбыз бала сақтан тырыш, ярдамсыл, акыллы, изгелекле бала булып үсә. 1962 елда Уракай авылына 1-нче класска укырга бара. 5-6 класстарды Шевченко авылында укый. 1970 елда Ибрай авылында укуын тамамлап, Мурак һөнәрчелек училищеһында тракторист һөнәрен үзләштерә һәм күптә тормай әрме сафтарына алына. Туган илгә бурысын үтәп кайтып, хезмәт юлын Күгәрсен совхозында башлап ебәрә. Бер аҙ эшләгәндән һуң Стәрлетамак совхоз техникумына укырга инә. Ветеринар һөнәрен үзләштерә, кулына диплом алып, туган яктарына эшкә кайта. Бүгінгі көндә тәвәккән яуаплылығы сикләнгән йәмғиятендә эшләй. Хезмәт стажы 35 ел. Атайыбыз менән әсәйебез 1986 елда таныша. Туйдар яһап, Ибрай авылында төпләнә. Тату гаиләле 3 бала, улдары һәм 2 кызлары дөньяга килә. Хәзер инде һәрберебезнең үз гаиләһе, үз юлы. 7 ейән-ейәнсәр өсөн хәстәрлекле улатай өләсәй улар. Кадерле атай, һине истәлекле һәм матур юбилеең менән тәбрикләйбез һәм барыһы өсөн дә рәхмәттәр әйтеп баш иябез. Һиңә гомернең иң озынын, бәхеттең иң зурын, шатлыктарның иң олыһын юллайбыз. Ауырымай, һыҙланмай, туган йортыбыҙҙың йәмен һәм ҡотон һаҡлап, әсәйебеҙ менән оҙон-оҙаҡ йәшәгеҙ. Атай, безнең ҡәҙерлебеҙ, без бәхетле ерҙә һин барҙа. Фәрештәләр ҡунһын иңдәреңә тыуған көнөң менән ҡотларға. Төрлө саҡты күргәнһеңдер, атай, йөрәгеңдә күптер яра ла. Кәңәшсебеҙ, терәгебеҙ булып, оҙаҡ йәшә беҙҙең арала. Иң изге теләктәр менән балаларың Илдар, Эльза, Әлиә, кейәүҙәрең Руслан, Вадим, ейән-ейәнсәрҙәрең Динар, Элина, Азалия, Ремир, Даяна, Элиза, Камила. Кагалым ҡалаһы, Мурак, Иҫке Собханғол ауылдары. Хөрмәтле Фатих Зиннәт улы, юбилейығыҙ мүбәрәк булһын. Яҡындарығыҙ менән именлектә, балаларығыҙ игелегендә, ныҡлы сәләмәтлектә ғүмер кисерергә яҙһын. Төштәремдә күрдем атайымды, йырлай, йырлай, атын еккәнен, йылы ҡараш ташлап әсәйемә, ҙур ҡапҡанан сығып киткәнен, йылы ҡараш ташлап әсәйемә, ҙур ҡапҡанан сығып киткәнен. Ҡайта инең, атай һуңға ҡалып, һөйләй инең, ниҙәр күргәнең, бигерәк тәмле ине кипкән икмәк, уян күстән әсей тигәнең, бигерәк тәмле ине кипкән икмәк, уян күстән әсей тигәнең.
әйтә инең миңә ғүмереңде бушка үткәрмәһин улым тип изгелектәр эшләп үтсәң әгәр балкып торыр ғүмер юлың тип изгелектәр эшләп үтсәң әгәр балкып торыр ғүмер юлың тип Әйткән һүҙең изге теләктәрең үтәлерҙәр һәр бер эшемдә ҡалған ғүмерҙәрең оҙон булһын. Рәхмәт атай барыһы өсөн дә ҡалған ғүмерҙәрең оҙон булһын. Рәхмәт атай барыһы өсөн дә Рәхмәт атай барыһы өсөн